Okay, so mo pa nga gabi ha aton nga tanan. So maoran it aton gabi no. Pero hadi lagi hapon kamo, praise God. So before we start, karigula kumustahonan iyo January 2025. Kumusta na? Okay pa? Kumusta na naton Kumusta ang aton mga New Year's resolutions? Hino ayon naghimuhini nga mga New Year's resolutions? Di ba? So, kada bago nga tuig, may ada kita ginihimo nga New Year's resolution. An pakihana mga bugto, natatabo ba? Di ba? So may da kita nga da. Unang lista, keep a journal. May da ba kita mga journal, mga bugto? Amen. Ikaduha lista, waray pa check, love yourself. Uy, kaya ano kailangan mo pa i-love team kalugaringon, dire mo nga yan, love. Kay ano ka man nakaon. Ikatulo, be more grateful. Usay ni ha, mas mao pa yung tanga na pra-practice naton. Be grateful, bisan ha, talagod din ang mga butang na aton nare-receive. Amen? Go on an adventure. Hinot mga adventurous din ni. Mahilig it mga hiking, mga camping. So, apit at iyo New Year's resolution para yan nga 2025. Learn how to drive. Hino pan di mara mag-drive. Mababaro ka mo yan nga 2025. Spend time in nature. Mga nature lovers, hino dida? Amen. Api kita ito. Eat healthy. So ini, unta tanan kita, nag-a-adapt hini, no? Eating healthy foods. Diri eating la. Bangin eating la naton nabutang ang New Year's resolution, waray non-healthy nga word. How about learn a new language? Hinot maara magwaray. Amen. Tagalog. Amen. English. Wow. So, bangin karuyag niyo mag-aramin bago pa nga language. Start meditating. Fall in love. Hinot api ha resolution niya nga 2025 ang umibig. So, Ma'am Grace ko, no? Ha iba, may da? Or may ada na? May da pa? May nakapila? How about spend time with family? Naapi ba ninyo ha iyo New Year's resolution? To spend time with your family? Make new friends. Bangin kulang pa ni mo 50 nga sangkay, magdudugang ka pa. How about save money? Hino ang nagplaplano magtirok yan nga 2025? Amen. Donate to charity. Bangin damo na niyo kwarta, karag naman niyo mag-donate, diri na mag-save. Haaton project hagay, no? Para hitaton church. Amen. An karuyag mag-community volunteer or mag-start in business. Damo nga nit nag-start in business. And I pray nga tanan kamo ma-grant ni Lord ito nga yung business nga para talaga hayo. Write a blog. Bagada mo na da nga rin nag-blog a Facebook. Ano? Or mag-declutter. Bangin sobrado na niyo mga badohan 2024. Kailangan na mag-declutter. Kailangan na magbaligya or manhatag. Be more optimistic. Bangin sobra na kita ka negahan 2024, kailangan na nato niya na maging positive. Conquer a fear. Ano timo mga kinahadlukan? Mawaraan parents. Ayaw ito nga hiya, kay bata pa kamo. Read more books. Hino ay iyon na butang hini, nga karoig niyo magbasa pa indamo nga libro. Ang pakiana, nagbabasa ba Bible? Amen. Correct magbasa ng ibang libro, pero ang Bible dapat pirmi. Amen? Pick up a new hobby.
Bangin na naton lahabi magkinaturog or magkinaon. Dugngan ta pa ito ni ibahan, maupay-upay naman. Exercise, mag-jogging. Reduce plastic use. Bangin damo na ang plastic ay iyo paligid. Nga gamit. Iban-iba nanta na ito paggamit ang mga plastic. Listen to podcast, get more sleep. Bangin ng 2024 o sa ka-oras, duhalan nimo katurog. Bawi na yan nga 2025. Tag-unom na ka-oras. 7, 8. Amen? Grow house plants. Ang mga plantitos, plantitas. Drink more water. Ini mga bugto, o sa ini ang pinaka-importante kay ano? Kay ang tubig dako ani gamit aton lawas. Kung napapansin niyo, nagsisinakit ito yung mga ulo, nagbi-vertigo ka mo, according kan Doc Atoy ko, tubig la ka no ito. Kulang ka la tubig. Kaya ni mo dugo, naglalapot na, di rin na yan nakakag-produce in oxygen tika diha imo. Tama ba, Ma'am Rica? Hadin natin mga nurse. Okay, so kailangan mo damo nga tubig. Ayaw la pag ora-ora liwat. May aday ito, ideal talaga. Mga 12 to 16 glasses, I think. Pero ayawan, sugad niya glass ha. May standard gihapon kita nga glass. Next, get out of debt. Hino ayon may mga utang. Amen? Wari nag-amen? Dapat maging goal ni nato niya nga 2025. Mawara na ito nga mga utang. Amen? Run a marathon para magsurusik-sigad man. Take an online class. Kung kareg pa niyo, damo pati yung mahibaroan, more learnings, mag-online class ka. Go on a road trip. Kaupo na nimo mga cell group. Di ba? Quit smoking. Waray nga ni SFCA. Amen? Amen. Get a new job. Praise God. May mga trabaho na naton mga kuya kaningan mga ate. Especially kan Kuya Clark. Maupayit entrada hit 2025. Start recycling. Kung may dani yung mga gamit bugto, nga pwede pa hiya magamit, nga diri pa niyo angay ilabog, i-recycle na lang niyo. Example, yung mga notebook, may da pa mga suratan. Di ba, in elementary days, mga batang 90s, gintitiro kan mga waray pa kasurati, tas gintatahi. Pwede pa ito. Applicable lagi hapon ito yan nga generation. Stop procrastinating. So, bangin, sanay ka lagi hapon bugtuhan. Sige, buwas na lang ito. Dako pa man time. Next week na lang ito kay dire pa man deadline. As much as possible bugto. Kung kaya mo mabuhat yan na, buhatan na. Para dire magtarambak ang imo, trabahoon. Watch less TV. Para lain yan may mga TV Ang mga waray pa TV, ano yung prayer yan na magkaada TV. Amen? Amen. Adopt a pet. Bangin karig niyo mag-alagahin ayam. Misay. Or, bangin api ha, imo list ni change an world. Change the world. So, grabe ka upayit imo panlantaw kay nabuhi. Karig mo makag-contribute sa kalibutan. So, di ba? Karadamot aton mga New Year's resolution. Sige daw, pakini daw ni mo sapit. Kumusta ang niya ginset nga goal? May ada na ba na chikan? Damo na? Ang diet, na check na? Aray pa, next month na lang, February. Ang mga nasa rin nga mag-aaram na ako, di rin ako mag-inura-oran cellphone, na chikan na? Aray pa. Sige, may February pa. At mga nagsisiring nga study first, di rilaan na ako mag-uuyab. Pero nag-chat an ex. Ang mga nagsisiring nga magwiwin na ako yan nga 2025 para makakumpleto na akong 12 nga disciples. Kumusta na? Matatapos na naton January. Nakausa na ba kita? Maray pa? Magkakaada na ito yan nga February. Amen? How about ang nagsisiring nga ma-attend na ako Bible study para ma-refresh ang akong faith? May da ba ito, hayo? May da. So, na-accomplish na naton?
Amen. Ma-attend na ako permi cell group, dire na ako magpipinapirit kan ate or kuya leader. Amen kita ini? Amen. Ngan dire na ako mapalate sa Sunday or midweek service, tikang yan na January 2025. Pero kay naglahos na ang January, February na la. Mga bugto, pamilyar, ano? Damo na naton ginset na goals kada nagbabago nga tuig. Kung ililista naton siguro, di rin na naton may ihapti kang kabata. Pero ang nangyayari bugto, di rin nga tanan natutuman haton mga goals. Tingin naton mga bugto, kay no daw na bisan magpinansurat kita, waray lang ahaw natutuman. Napagayana na ba ito niyo? Danay ha 20 nga imo ginsurat nga goals for this year. Sala. Nakausa ka, nakaduha. Ako kasi nagka-question ko gihapon ni Tia. Nganda mo gihapang ginagamit ni Lord nga way para mahibaruan ko ang rason kung kay ano. Sukad yapiton bugto ha aton. Danay, nagka-question naton kay ano ba diri natutuman ito nga mga butang. Maybe, diri la kita maaram kung ano ba talaga ang importante. Or ano ang mas importante. Kasi kadamo-damo na aton gingugol, danay nalilipungan na kita. Ano ba talagang mas importante haira? Di ba? Danay sobra kadamo, nakaruyag tabuhaton, di rin na kita maaram kung hain ban angay unahon. Mag-eskwela or magtrabaho para makabulig kan nanay or tatay. Mag-uuyab na lada ako, kay tanang ko nga sangkay, may uyab na. Familiar? Peer pressure, di ba? Para hit mga bata. An may mga edad-edad na di rin na din eh. Di rin na yung tatablan. Plano nga mag-business or mag-stay. Mag-stay ka na lang anhi kay haadi ang church. Ngan karuyag mo mag-grow. Amen? Bugto, mga rason kung kaya no di rin tatabo is bangin tungod nga di rin kita maaram kung ano naangay nato nig priority. That's why our theme for tonight, bugto, has a title, Overcoming Priority Crisis. Ngan kung familiar kamuhan aton niya na word, it is found in John 12:1-8. Ginpreach po ini ni Sir Jeff last Sunday. Anyway, an aton verse, mainly ma-focus kita verse 2-6, pero mas ma-open picture nato ng bugos niya nga passage. So, John 12 verses 1-3. 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany where Lazarus lived, whom Jesus had raised from the dead. Here a dinner was given in Jesus' honor. Martha served while Lazarus was among those reclining at the table with him. Then Mary took about a pint of pure nard, an expensive perfume. She poured it on Jesus' feet and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the perfume. But one of his disciples, Judas Iscariot, who was later to betray him, objected, "Why wasn't this perfume sold and the money given to the poor? It was worth a year's wages." He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief. As keeper of the money bag, he used to help himself to what was put into it. "Leave her alone," Jesus replied. "It was intended that she should save this perfume for the day of my burial. You will always have the poor among you, but you will not always have me." May God bless the reading of His word. Mga bugto, ini nga verses, di rin na inibago ha aton, no? Kasi pag bago kita nga naging Kristiyano, usually, Book of John, ginuuro-utro ta talaga ito. Pero maaram ba ka mo nga, bisan na preach na ini ni Sir Jeff or na devotion na ini niyo, may da talaga mga verses nga di rin nauubusan in Revelation. Amen? Parang kamo kaya, no? Because the Word of God contains unlimited and personal revelations to each reader. Amen ba? Bisan, iba ang nagpre-preach, amo ito nga verse, pag-abutan time nga magti-take time ka kan Lord, may ada gihapon talaga maabot nga revelation na imo.
Amazing ano, mga bugto? Di rin nauubos ang imo wisdom na pwede makuha sa Word of God. So our verse tonight will definitely help us overcome a serious crisis most of us are facing. So ano ba ito, Hiya? Let us first define the word priority. Hino yun maaraman word nga priority? Alsa kamot, may prize. Amen. Priority means it is a fact or condition of being regarded or treated as more important. So, iba naman nga terms, they say that it is a value or a principle. Kuha niya, inner commitment nimo. For example, yan na nagabi, midweek service. Tapos may nag-invite ha imo mga on niyan katapos ang service. Pero nasa ring ka, sorry, I have other priorities. Ba, English? Pero ungod nga yan, may ada na kamo plano ni Kuya Clark para mag-dinner. So, di ba? It shows nga mas importante hi Kuya Clark kumpara hadto nga tawo nga nag-invite ha imo. Di ba? May da naman tendency kabaliktaran. Nagplano na kamo ni Kuya Clark nga magdi-dinner kamo, pero kay mas importante adi nga tawo ha imo nga nag-invite yan na. Anong nangyayari? Kuya Clark, sunod na lang kita. May lakad ngayon ako. Di ba? Sumiring ka nga nga priority, di ba? Hindi define niya ang mas importante. So how about crisis? Crisis, kung baga din hipahaaton, winaray-waray. Crisis, on the other hand, is a negative word. Usually, negative talaga inihiya. By its meaning, it is a time of intense difficulty, trouble, or danger. Or it is a time when a difficult or important decision must be made. Usually, mga bugto, hiniyan na nga aton passage, ang gindi-define naton nga crisis is, it is a time when a difficult or important decision kailangan naton buhaton. Example, para hit aton mga girls, praise God, kay ginbless ka mo ni Lord han kagandahang loob, pati kagandahan na panlabas. For example, may nangunguyab ha imo, damo hira. Pero na aatat na ito nga mga ruyab, tas nasiring na nga, kailangan mo kami taganhin baton buwas alas 8 aga. Kung hino ba talaga haamo na nimpipilion. Di ba ikaw, kay, siyempre, mahusay-husayan kita, diri kita mamumurayaw yung gabi. Nagkakaada kitahin mga thoughts, masiring ka na, oh no, I'm in a crisis right now. Di ba? Para lang ito mga nag-i-English liwat. Di ba? Naabat kita minsan in mga krisis sa aton pag-decide. So kung titimpuhon natin ini nga two words, priority crisis, usually, amo ito't kasagaran niya ginagiyan naton yan na. May ada ba nag-aaginganin priority crisis? Nakukurian ka kung ano ba talaga it imo unahon? Kung ano ba ang mas importante ha aton mga kinabuhi? So the next word nga aton nagde-define is the word overcoming. So English, kung lang kita na literature. So overcoming means to succeed in dealing with a problem or difficulty. So kung kanina, negative yung word kay priority crisis, makuring nga desisyon. Yan na naman, himuon tayo nga positive. Paano ta ma-overcome or malalampasan ito nga krisis? So bugto, kung may difficulty, syempre, kailangan natin ma-overcome. Tama? Diri dapat kita mag-dwell, hito nga kakurian la. Dapat na-overcome natin kung ano man ito nakakurian. That's the main purpose kung kaya nga haadi kaya na. Para ma-overcome mo kung ano man ito nga makuring nga sitwasyon nga ay mo ginagihan yan na. May ada ba iyo? Amen? So, growing up, especially pag harani ka na mag-college or mag-graduate ang college,
aminin natin, makuri talaga iya. Kaya ano, aadanaan mga baraydan. Di ba? Kanan mga promissory mohan una, nga waray ka makabayad. Yan na, susukton na ito. Kaya kailangan mo makabayad. Diri pwede nga may balanse ka bago ka mag-graduate. Tapos diri ka maaram kung may da kay barayad para graduation. Di ba? Tapos pag nakabayad ka na, mga bugto, di na slowly masink in mo ang realidad ang kinabuhi. Which is, mamimiling ka ng trabaho. Tapos ano pa, magmamata ka, masulod ka trabaho, mauli ka, makaturog. Magmamata ka, sulod ka na lawat trabaho, mauli, makaturog. It is a never-ending cycle. Tama, para at mga nagtatrabaho naton. Ang mga na-eskwela, ano? Masulod eskwelahan, magkakating. May nagkakating nga iyo? Waray, di ba? Sulod eskwelahan, mauli, makaturog. Sulod na lahat eskwelahan. So habang estudyante ka pa, it was a never-ending cycle nga sugad. Ang mga nagtatrabaho naman, amo ito iya. Magmamata ka, trabaho. Pag uli mo, kakaturog ka nala. Kaon katurog. Tas mata, trabaho ka na liwat. Pero kasagaran naton bugto, di rin maaram kung anong bubuhaton, di ba? According to John 12, verse 2, here a dinner was given in Jesus' honor. Martha served while Lazarus was among those reclining at the table with him. So ini nga time, di ba kung namati kitahan preaching ni Sir Jeff last Sunday, kung karig niyo ang history, pag watch ka mo live, SFCA Facebook. Okay? So, ini nga time, nagdi-dinner ra Jesus nga to in honor kan Jesus. Kaya ano, syempre, ikaw ba naman, buhion ni mo, imubog to, for example, ginbuhi. Di ba? Ano naman laan mag-prepare ka hin dinner para ito nga tao? Di ba? Luke 10:40, nasa ring, but Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Bugto kung makikita niyo, si Martha, bugto yan ni Mary, di ba? Ang Lazarus. Nagsiserve iya, pero ano nangyari? Nadidistract iya. Tungod, hakadamo, haniya mga ginihimo. Tas nakikita niya, uy, hanako no sa nabugto, nakadto lang, naglilingkod la. Ano sa naman, ibang ginihimo. Familiar ba kita ini? Familiar mga bugto, especially to the workers. Ito nadamo man ka mga opisina pero nagbibirik ka hasugo ang trabahoon. Amen? Mapapa-question ka tanala talaga, no? Waray bahira labot nga nakukurean na ako. Tapos ako lang ahawang intitinagan ng trabahoon. May dabangan nito aton mga bugto. May da. Sikreto na la. So bugto, before ka sumulod hay mo trabaho or before kita sumulod ay eskwelahan, na-establish ba naton kung anon mga angay naton buhaton? Kung anon mga importante nga angay naton unahon? Or kung anon mga deadlines na angay naton ipasa? Parahan mga OC, pero may ito may adalista kasi organized ito masyado. Naglilista ito kung ano angay nira tapuson niya ng adlaw. So, gadi nga estimated time, hindi nga oras. May da talaga ito iya. But bugto, before you act, kailangan, you must first establish your priorities. Before ka basta-basta magkiwa, kailangan mo i-establish kung ano ba ni mo mga priorities. The mere reason why we are most likely to fail is because we forgot to establish what's important. Amen? Danay, mas ginuuna pa naton ang mga butang na di rin man niya importante. Bugto kung papakayanan kita yana, ano ba ang mas importante hay mo? Yana. Mas importante ba aton ang cellphone? Di ba? Mas importante ko ng cellphone, kaya din mga picture ang opisina, ang eskwelahan, ang mga sangkayan, uyab.
An iba, mas importante ko no ang laptop, kaya adaan mga files. An iba, mas importante ang bag, kay hatag inini ko an special someone. Mas importante ang arios, ang kwintas, relo, mga pamanahan, mga parents or grandparents. Ang iba naman, maseringan akon mga sangkay, kay hiran akon kaupod sa hirap at ginhawa. Ungod ba, mga bugto? May da ba sugad? Have you tried to assess kung ada pa ba kita right track kadaton priorities? Bugto, maaram ba ka mo that your priority exposes the nature of your heart? Kung ano ang naadahay mo kasing-kasing, amo ito nan madalas na imo ginuuna. Example, correct mo yumaman. So ano ning priority? Magbi-business ako. Mag-i-invest ako. Magdodoble akong trabaho, triple pa kung kaya. Diba? Karoyag ko pamalit cellphone. So paano? Anong bubuhaton ko? Magpa-part-time na lang ako para damot ak mga tirok nga kwarta. So naton focus, sa naton priorities, haad to hapagtirok ang kwarta. At bugto, Mary, dito naton passage. Ano ba niya naging priority ha iya kinabuhi? Ano ba niya naging priority? Bugto, Mary's priority is Jesus. According to John 12:3, then Mary took about a pint of pure nard, an expensive perfume. She poured it on Jesus' feet and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the perfume. Bugto, Mary knew the importance of Jesus in her life. Unta sugad gihapon kita. What she did shows how great God is in her heart. Di ba? Waray hiya magpa-apekto ha kung ano man ang dapat buhaton niya kabisihan. Bugto bangin nangangalimot la kita, no? Diri kita nabuhi tungod han Big Bang Theory. Diri kita nabuhi tigang han mga unggoy. Maaram ba kita that we are created by God? In Genesis 1 verse 27, so God created mankind in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. Usala naghimo aton mga bugto, diri an mga unggoy, waray kita mag-evolve ba unggoy. Ginoon naghimo aton. Amen. Anwaray mag-amen. Bangin nagdududa ka pa. Amen? Amen. I know we are all guilty at one point haton mga kinabuhi. Nga danay, mas nauuna naton ang ibang butang kaysa hawilan naton Ginoo. There are times nga may ada service, pero mas gimpipili naton niya kung maturog kay mapiraw. May times naman nga ang midweek service or ang Sunday service, natatiming nga nakatapat high schedule nga may kalakat kita nga na naton mga kasangkayan. Familiar? Pero, anong ginpipili? Masering kita. Talagsala kasi kuman nini nga akong sangkay. Haad to pay ni hakuan. So, di dinalaan ay ako. Pwede ba man ako sumimba next week? Di pa man magsasaraan church. Familiar, mga bugto? Diba? Danay naman, pwede man kita mag-early at church. Sample, hanaton midweek service, 7 p.m. Pwede man kita kumadi 7:45, 6:30. Pag Sunday naman, 9:00, pwede man kita kumadi 8:30 or 8:45. Kay para mas dako na aton time nga makakaupod tayo, Lord. Amen? Pero diri, kay ano? Masering, may tarapuson pa ako.
Diri pa kasi ako tapos sa ding trabahoon. Bugto kung maaram lang kita mag-manage si taton oras, kaya man ito. May da kita 8 a.m. to 5 p.m. para trabahoon tanan niya ato na ngay trabahoon. Tas pag mag-midweek service na, 7 p.m. pa nga natin midweek, pwede naman natin ihatag ito nga time para naman kan Lord. Amen? Nga ako bugto, dira ako magmamalinis, o sa ako pinaka-guilty ni. Kay danay napapagkamalan ko ng balayan opisina. Tapos anakon balay, bagat boarding house ko na laya. Literal nga na-board talaga ako. Pero di rin ako haadto talaga na permi. Haadto na office. Diba? Malain niya feeling kasi mas dako ang time nga nahahatag naton didtohan mga butang. Di rin man talaga dapat mas angay naton taganin atensyon. Sometimes we tend to realize what's important kung waray na hiraha aton. Familiar? Ang mga tao, ngayon mo nakakaupod, di rin mo maintindihan nga importante nga nira, pero pag nawarahera, di na mo na marirealize importante nga nira mo. Bugto, what if, kung Lord naman ang magdistansya aton, kung Lord naman ang himuon kita nga second choice, malilipay ba kita? Mga bugto, okay pa? Kung may daman kita hirimuon, pakiananta naton kalugaringon, is this really important? Or pwede pa ba ini na akong trabahoon buwas? Pwede ko pa ba ini matapos by next week, the next day? Mas importante bugto, makapag-serve kita kan Lord, makapag-worship. Amen ba? According to Matthew 22 verses 37 to 38, Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your souls and with all your mind. This is the first and greatest commandment." Bugto, nakabutang dida, we must love the Lord our God with all our heart, soul, and mind. Mary, waray na yan mag-isip nga mahal itong perfume nga iya ay gagamiton. She fulfilled the desires of her heart by doing what she did. This is because Mary knew that above all else, Jesus is her priority. Kita mga bugto, have we ever made God our priority? Or permila natin nagiging opsyonan pagsimba. Tungod kay may or danay naman, masimba lang kita kay may karoyag kita makita. May ba din niya hiyubog to so God? Masimba na lang ako kaya adto'y kuan. Bugto, dirito asyan aton purpose. Our main purpose kung kaya no kita nasimba. Para mag-worship kan Lord. Amen? Remember, your priority attracts your attention. Kung ano imo priority or mas importante ha imo, ansya ito't mas kintatagan mo hinda kong atensyon ngan oras. Haya na, ano ba ang aton mas kintatagan handa kong oras? Parahan nagtatrabaho, siguro masirang-irang nga trabaho kay 8 to 5. Para na-eskwela, siguro ha-eskwilahan. Kay 8 to 5, danay 8 to 7 pa. Iba? An iyo free time. Nahingangayin na naton oras. Mga bugto. Nahingangad to pa ba? Dapat naton nag-spend nga time. Bugto kung kaya naton magbabad in cellphone for 8 to 12 hours. Kung kaya naton mag-computer opisina for 6 to 8 hours, di ba kaya taliwat magbaba the presence ni Lord? Amen? Hoy, maray nag-i-amen. Kaya ba magbaba the presence ni Lord? Amen. So, damo man ang ways para makapag-spend time kita.
Pwede kita mag-devotion, through journal, cell group. Hinon waray pa cell group din eh. Igi-endorse. Oh, sige. May adada dito. So, mga ate, kuya, maharap na kita natin targets. So, pwede kita mag-attend midweek or Sunday service or any church activities, prayer and fasting, kundiin mabuboost nato na naton faith. Kundiin kita mas mag-grow. One of the best time nga pwede naton ma-spend kan God, isa naton prayer life. Nga na naton pagbasa ang Bible. Through it, mga bugto, mas magdidipin nga magiging intimate pa naton relationship kan Lord. Saring paano sa nga nabasa ko quote, one of the best gifts we can give ourselves is time with God. Dirihiya para ha ibang nga tao. O sa ito nga regalo nga pwede naton mahatag atong kalugaringon. Di ba? Grabe ka amazing. Isipon ta nala. An iba din niya aton, naniningkamot makapalithin ticket. Ticket para ano? Ticket para makagkitahin concert. Hinot aton din mga kuan, mga bet nga mga K-pop. Or hino nga mga dagko nga tawot aton kareg makita, mga artista. Di ba nagasto kita? Nagasto kita para pagpalit ticket. Mag-spend kita time para makakadto sa venue. How much more kaya bugto? Anaton mga scientist. Di ba? Hino din hit mga engineer nga. Di Kuya Renz, maram ako kung ni mahilig ni scientist. Di ba? What if usa nga scientist kumanikat balogan, taas ang ticket tag 1,000. Di ba magasto kita? Kaya kay kareg ta makita ito nga tao. Kareg ta makaupo dito nga tao, kung pwede nga ni makagpa-picture pa, makaistorya. How much more ang nag-create ang bugos nga kalibutan? Di ba? Di ba ka-amazing? Magkaada kay tahan time nga makaistorya ang naghimuhan kalibutan. Makaupod. Bugto. Pag-meet naton ha aton Ginoo. Di rin man kailangan mo gumasto. Di rin naton kailangan magpalit ticket. Di rin naton kailangan mag-travel. Bisan lahada ka laha kwarto bugto. Spend time with God. Pray. Worship Him. Alone time ni mo nga kaupod ni mo, Lord. Waray ka gasto. Waray hassle. Waray guol. An imula oras. Ngan amula ito ang ginaaro ha ato ni Lord. Amen? Bugto, habang ginihimo ko niya nga preaching, di ko maiwasan niya magka teary eye. O sala, teary eye. Ito ba nga, magsenti. May times nga, kuwan talaga hiya, nga natatouch ako kay knowing ang Ginoo nga akon ginsiserbihan, nga aton ginsiserbihan, waray umundang nga paglinanatlan naton kita. Diba? Karadamo, han aton mga excuses, kabisihan naton, kung ano-ano nga mga priority kay nabuhi. Batang kamatuoran bugto, God will never stop looking for you. He will never stop chasing you because God loves you. Bugto, He will never get tired of waiting for you to come back and grab His hands. Sugad la ito. Naka-open wide let at iya kamot, naguhulat tayo mga bumalik ka. Nga i-reach out ni mo hiya. Correct ba naton bugto, magkaadahin best time naton kinabuhi pares kan Mary? Diba? He Mary the best, kay nakada talaga iya tubangan ni Jesus. So, amulaan, iya naiisip nga pinaka dakong act of service na kaya niya may hatag. So, Mary had the best chance of her life
by being with Jesus and serving Him. So, I pray nga kita gihapon, like Mary, maging priority nato ni Jesus sa aton kinabuhi. Amen? So, yan ang maaram na kita nga pag mag-establish kita na ator priorities, number 1 dapat, Jesus, sa atong kinabuhi. So, do you have any idea kung hino or ano ang aton dapat maging ikaduha sa aton priorities? Huwag to nababasa niyo. Ano man ito ya? Family. So, maaram ba ka mo kung anong family? Family, kuno, is a group of persons united by the ties of marriage, blood, or adoption. Kung papakyan ng kita yan na bugto, ikaw, hay mo kalugaringon, anong nasulod ay mo na huna basta nababati mo ang word nga family? Papa, mama, ate, kuya, lolo, lola, sahid, or mga auntie, mga patod. Usually, ang iba aton, lolong ang lola, kay dito yung nagdako. Diba? Ang siya nako-consider naton nga family. So, kung pamilya nato ni Rabugto, kita, nga aniyan na, magkakapamilya, bagyap kita? Yes! Amen. Because kita mga bugto, considered gihapon kita nga adopted child of God, pinagi kan Jesus Christ. Kung ginsisigawan ka, hayo eskwelahan, tatawag ka nga ampun, napurutang ka la basurahan, or ginsisigawan ka ito ng bugto, dire ka man namang bugto, napurutang ka la basurahan. Bugto sig nga, okay la, we are still family. Diba? May dadin din kasi aton nabubulit aton mga pamilya. Sige, according to Britannica, ha Google, family lagyap kita. Balit, if you don't mind me asking, bugto, kumusta ani mo relationship hay mo family? How was your relationship with your parents? With your siblings? Have you ever spent quality time with your family? Nga bugto? May da ba? Nagtigang na naton 2025, ngan matatapos ng January. May da pa kita 11 months. Bugto, aside from God, no one could ever love you unconditionally more than your family. Tama? Waray na iba nga maghihigugma pahay mo. Aringit nun ka. Pero di rito din ni SFCA. Amen? Amen. Tingin ba naton na naton mga kasangkayan, kaya kita higugmaon more than pan paghigugma naton pamilya? Ansa nga mas ginpipili na lang naton makaupo dira kada gabi. Pag uli naton pagkaturog na la. Di rin nalugod kita naghahatagin oras sa ira. Pero di rin ini din ni SFCA. Amen? Amen. Love naton family. Maaram ka ba bugto nga an aton family an aton first audience bisan pa nagdadako pala kita? Hiraan na ada nga nalilipay, una mo pa lang nga makalawasin mama, papa. Hira ito't number 1 nga nalilipay. Hiraan nagrarayhak, nalilipay, una ni mga pagpiktaw. Nga dahan makalakat ka na, nga nagin malakat ka na. Pero di rin gihapon ito din ni SFC. Amen? Mga bugto, if we really value our family that much, why not share Jesus with them? Okay la ba ito ha aton? Maabot ang judgment day, pagkadto nato na heaven, waray mo nga ni may nakita, bisan man lang imo bugto, imo kuya, imo mama, imo papa, imo lolo, imo lola. Upay pa daw himeri no? Kay bisan naman la, waray hiya buligi ni Marta.
Pero pagkadto niya heaven, uy, adi Marta, adi Lazarus. Kita mga bugto, pag kumadto kita, may da ba kita mararecognize nga family naton? So then, how can we truly say that we value them kung di rin naton gihapon gin-share Jesus sa ira? Di ba? Share Jesus to them. Spend time with them, sharing all the goodness of God in your life. Allow God's word to be planted in their hearts. Amen? Bugto na amis ako kay kita din may nakita ko sa nga bugto nga naupod na nga din iya parents. Hinuman, iya mama. Kuya Victor. Diba? Praise God. Ano na, ginpre-pray lang niya. Unta akon mama makasimba. Diba? Akon partner, Aileen. Iya mama, inanay ng tatay, hadi na. Nakag-church na. Diba? Aton mga parents, diba? Aton mga atingan kuya, hadi na. Nakag-church. Bugto kita naman. Pagkaada kitang desire nga sunod. Diba kay nakaka-inspired? Sunod, makakaupod ko na pangalagad Ginoo an akon family. Amen? Sugad kanta Mary. Mary, bisan nakadalaya ubos, at least na niya family nangangalagad. Marta, nagaano? Nagsiserve. Busy, nagsiserve. Lazarus, haada, ka-istorya ni Jesus. So, tuloy ra, haada. Halimbawa, kaupay kung aton family, haadi ta na church. Example, Jen serve, haada ni mo kuya. Tapos, pagkadididiha praise and worship, haadi mo ate. Tapos pag Sunday ang nagpre-preach, imo tatay. Di ba? Amazing? Amazing mga bugto. So never lose an opportunity to share Jesus sa aton family. Not just our parents, mga bugto. Diri limited ang aton pag-share ha aton parents. Kaya na aton family, diri la ang aton parents. Hada naton colleagues, katrabaho naton. Hanaton mga classmate, bisan la ito nagpipinasaway. Anay, dara naton clicker. Ayun. So, bugto, ano ni katulo? Nabasa na niyo. Career. So, kaya kailangan tayo establish inihiya? Why is it that we need to establish an aton career? Ano ba ang karagsingon ng career? Waray na alas sa kamot. Graded recitation. Career is an occupation undertaken for a significant period of a person's life and with opportunities for progress. Example, may nakita nga di mga ating mga nurses, may da mga VA. So, kamo kung ano't iyo karir nga tatahakon bugto, mangyayari ito iya. An mga karir nga kailangan naton or aton ginhihingyap ma-establish, gagamiton ito ni Lord para pag-sustain ha aton ministry. Especially, nagsa-cell group na kita, kailangan naton source of income para masustain na naton ministry. Pero why is it na imbis maging blessing ang naton mga trabaho, amo palaw na nagiging rason para magkaloyangan mawara kita kan Lord? Pero again, mga bugto, direto din ni SFCA. Amen. Aton mga business, studies, ikatulo la ito ha pinaka-importante ha aton kilabuhi. Bugto ang karir, dapat diri yan number 1. Para diri kita malipat hapag prioritize naton bugto. Remember, Jesus anay. Hino ban pinaka-importante? Tas hino an imo
nagsusupport sa imo, imo family. Then, di na ka na mag-proceed ang imo karir. Di rin man natin kailangan mag-worry, ano? Masering, damon ginuuna. Dapat karir anay kay para yumaman dayon. Para maging sikat ako dayon din niya Pilipinas. Pag to kaya ano ka mag-worry? Nawo-worry ka ba? Ti mo kakaunon? Ganit mo pamilya? Sa ring preaching ni Ate Silinan last Sunday. Matthew 6:25-27. Therefore I tell you, do not be anxious about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is not life more than food, and the body more than clothing? Look at the birds of the air. They neither sow nor reap, nor gather into barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? And which of you by being anxious can add a single hour to span of life? Ugton, mga tamsingani nakakakaon. Ang mga bukad, may dera mga bado nga mas maupay pa kaysa't mga tinahi. Diba? How much more kita? Nababaraka pa kita nga di kita makakaon. I think Mary understand this one. That's why she never lose sight on her priority. Martha, on the other hand, sobrang kabisi, which is familiar man ni hahaton, di ba? May bisita nga ni, ano nangyayari? Hala, kailangan ko pumalit snack. Hala, anay, kay mahugaw dito sala, magsisiliglak kadali. Hala, din daw lay nira mga ngaturog. Masyado kita nga preoccupied han mga butang. Kung ni Jesus si taton bisita, iisipon ta pa ba ito? Hala, wari kakauna ni Jesus. May isip ta ba ito mga bugto? Di ba nga ni, nagpakaon ni Jesus ang 4,000 katao? Ano lang nira gamit? Sige daw, Bible quiz. Jesus feeds 4,000 gamit laan 7 loaves of bread and few fish. 4,000 nga ni napakaon. Ito lang kadamo. Nagpakaon niya ran 5,000. Ano man na nira gamit la? 5 loaves of bread and 2 fish. How much more kita? Pirala kita mga bugto. Di rin magkukulang ni Lord na aton. Amen? Amen. Bugto, do not let your desire to progress nullify God's authority in your life. Ayawig alaw na ani mo mga desire nga mag-grow personally, hay mo career man ito or ano, yumaman ka, magkaada ka maupay nga trabaho, ayaw ito nig-alaw nga maging rason para mabaliwaray mo ang authority ng Ginoo hay mo kinabuhi. Bangin masering naton niya, hataas na ako nga pagkatao, mayaman na ako. Ako na't magdidesisyon na akong kinabuhi. Bugto ayaw. Danay kasi, nakaka-achieve na nga ni kita hinihaton kinabuhi, nangangalimot na kita, hino ba talaga ang tinikangan naton? Kanay batikang ini nga mga blessing naton nakakarawat. Remember, God is the owner of everything. So why worry nga baraka ka para timo promotion? I-promote ka ni Lord. Amen? Hai mo trabaho, i-promote ka ni Lord. Hai mo studies, i-sustain ka ni Lord. Magiging honor student ka pa in God's great time. Our career, mga bogto, was intended to bless others and to glorify God. Kung anuan may dagita yan na, its main purpose is para makag-bless kitahan ibang tao. Ngan to give all the glory to God. So, bugto kung na-establish mo na itong tanan, natirok mo na na-establish mo nga, higad ni mo priority, Jesus. Na-establish mo nga family ni kaduha, karira ni katulo. Pag nakapag-establish ka na, anong sunod mo nga bubuhaton? Bugto, kailangan ni mo maging committed.
Familiar kita ng word? Commitment means it is the state or quality of being dedicated to a cause, activity, or etc. Committed nga ni kita mga bugto, dedicated kita hiton na butang. Ito nga feeling nga, bahala na nga tanan sumiring nga diri masimba kay naoran. Pero ako, masimba ako kay nag-commit ako kan Lord. Amen? Pare sa iyo yan na. Haadi ka mo yan na. Bisan makusugan oran nga hangin nagawas kay committed ka mo mag-serve kan Lord. Diba? May payong man, may jacket, may kalo. May na kita magagamit. Danay maabot ito nga mga challenges sa aton kinabuhi. Ngan, titistingan ito nga aton paninindigan. Titistingan ito aton faith. Pero kung may ada ka commitment, kung committed ka ito nga usa nga butang, diri ka basta-basta nga mapiperdihit mga trials. Amen? What's the use of establishing your priorities kung waray ka guts nga mag-commit? Diba? Ano pa ang gamit nga mag-set kahin goal for 2025 kung diri ka man committed nga bubuhaton mo? Hino po ba aton din niya nahadlok it commitment? Ayaw na pag-alsa. Sige, di na nalit haton. Igdilta na latong kalugaringan. Pero wala ito din niya, ha? SFCA. Wala ito nga dia church. Amen? Bukto waray man mali ha commitment. As long as it is with the right person at the right time. Example, na eskwela ka pala. Tapos tungod niya, maisog ako, ready na ako mag-commit. Anong gimbuhat? Nag-uyab ka, nag-asawa ka, sugad ako ka-committed. Bugto tama ba? Was it the right time? Or was that person the right person for you? Di ba diri? Pero bugto kon kan Lord ka mag-commit, wala ito ginsisaring nga right time. Kaya ano? Our everyday is the perfect time to commit to God. Adlaw-adlaw bugto. Adlaw-adlaw perfect timing ito nga mag-commit kita kan Lord. Pag mata mo'y taaga, ano ba ti mo ginbubuhat? Napiyong ka pa, nagsisiniring-siring ka na. Bukla na no sa nga mata. Cellphone. Familiar? Bugto. Pag mata naton, nag-establish dayon nato na naton priority. Pag mata mo, singa, oops, si Lord anay. Magpipray anay ako. Iko-commit ko na akong whole day kan Lord para guided ako and sustained ako all throughout the day. Amen? Pag mata dayon pag-pray, diri nga, kung ano ni mo ginaatupag. Kung mata mo, mabuhat ka, cellphone. Kung di cellphone, laptop. Paano kung pag mata mo, nagkinating ka ng cellphone, tas bumalik na Lord? Naabtan ka niya nga nagsisinilpon ka. Maano ka man? Lord, gincheck ko lang ang group chat ng SFCA. Pasangil pa. Di ba? Bugto, our priorities will come to life only when we are committed to it. Kung ano man itong aton mga priority na kinabuhi, mangyayari lang ito kung committed kita. Amen? Itaton goals na mag-grow aton faith, diri ito maglulugaring. Waray kita bubuhaton, kung waray kita bubuhaton, diri talaga kita mag-grow. Kung diri kita mag-commit sa mga activities ng church, diri talaga kita mag-grow. Amen? That's why the church is established kay para i-guide kita. Amen? Himeri mga bugto, wari magpadarahan mga sulay, nga iya na babati. Diba, nasa rin nga John 12:4-6? But one of Jesus' disciple, Judas Iscariot, who was later to betray him, objected. Nasa rin nga, why wasn't this perfume sold and the money given to the poor? It was worth a year's wages. He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief, a keeper of the money bag. He used to help himself to what was put into it. Diba? May naghihinakan na iya nga, imbisig baligyan na iton.
Dako pa untang kwarta nga naihatag ang mga pobre. Himeri waray magpadara. Kaya ano? Kay maaram hiya nga mas importante lang nga hawi Jesus kumpara hito nga mga kwarta nga bulig nga iya mayahatag. When we choose to decide to choose to God, when we decide to choose God, He is faithful and just to make everything into order. Ngan bugto, hamaniwala ka mo diri, the fulfillment of your priorities always steers a sense of order. Diba? Naagri kita? Natutuman nga ni naton mga pinansurat, nga karuyag ko magsuga din ni buwas, karuyag ko ini ma-attain yan ng month. Diba? Kung nachicheckan ito naton, nabubuhat nga nito naton nga tanan, kauupa ya feeling. Grabe hiya ka fulfilling. Gan pamati naton, everything is in order. Nangyayari nga tanan. Sanglit mga bugto, for us to obtain the goals and priorities that we have, we must become committed. So kung na-establish na nimo ang imo mga priorities in life, committed ka na. Ano pa ang dapat nimo buhaton? What else? Bugto, our third and last point. Be responsible. Hino aton din yan maaram han word nga responsible. Having an obligation to do something or having control over or care for someone as part of one's job or role. English at mga bugto. Intindihan naton? Amen? Bugto natuod ka ba? Nga once nga mag-commit kita kan Lord, dapat at the same time maging responsable kita. Paano ba kita magiging responsable yan na? Especially yan aton mga goals nga ginset for 2025. An aton commitment kan Lord. Example ha aton spiritual life. Kung gintagan ka ni Lord in duty, kan ikaw mismo maaram ka kung ano nimo purpose di dia kalibutan, din dapat maging responsable ka. Buhata kung anong ginhataga imo nga trabaho ni Lord. Kung ano ang purpose nga may ada ka. Nag-pray kita in ministry. Bumaton ni Lord. Gintagan kan ministry. Ginkada kita ha-usher. Pero, nagpipinapirit kita kan mamrika para la umattended service nga ng mga events. May sense of responsibility ba iton? Pero bugto, again, direto din niya church. Ibaad to yang rika. Amen? Ang tanan niya usher din ni mga responsible and committed. Amen. Hadyan serve. Imbis nga bumulig kita panlimpyo, nabulig lugod kita pag pinasaway kan Ma'am Grace. Responsable ka ba iton? Pero diri ito nga dihaton. Ibagyapad to yang grace. Kaya naton dyan serve mga magdasingan, mabuligon, mga responsable. Labot lang mga gwapo, mga dagkot lawas, mga responsable. Maghusay. Amen? Bugto kung nag-pray kita, nag-aro kita cell group kan Lord, kay karoing na naton mag-lead. Tapos ang gintagan na kita cell group, naabot ang punto nga, nasa ring kita nga, okay la, di rin nalanay ako mag-cell group yan, kay usalan ma-attend. Bugto, tingin naton, responsable ba kita ito? Bisan usala, an imo cell group nga na-attend, bugto, soul lagi hapon ito iya. And it is very precious to God. Usaman ito hiya, duha, tulo, or damo hira, importante lang ahawi ito ha aton Ginoo. Amen? Kung api kita ministry, call time naton alas 8. 7:30 AM pala ada na kita. Praise God, responsable kita. Amen. Amen. Waray pa kita susuguan limpyo, pero pag abot ni ministry leader, malimpyo na.
May ada pagod snack nga dara. Kay naawod ka na, perminalan leader nagpipina snack, ikaw na lang nagdara ni snack. Amen. Di ba? Nakikita nga responsable ka. Bugtoy Mary, di ba? Bisan anon mga yakan haiya, wala hiya magpadara kay maaram hiya. It is part of her responsibility. Maybe God gave her the wisdom nga buhaton ito niya para kan Jesus. Natuod ba kita? Ngayon, pagiging responsable, di rin lang nakikita. Ito nga nakikita lahat mga tao. Baka nanlilimpyo ka, nakikita nila, responsable ka na. Bugto, pagiging responsible, di rin lahat kung ano't nakikita it tao. Kundi kung ano, anaadahay mo huna-huna, nga naimo kasing-kasing. Kita nga mga Kristiyano, mga bugto. Paano ba kita nanginginabuhi nga responsable kita? Ano ba naton ginihimo pag waray kita, church? Ano ba naton ginihimo pag adto kita eskwelahan or trabaho? Tingin ba naton mga bugto, nagiging light kita ha aton mga katrabaho or ibang nga tao? Being a Christian, may nagihapon responsibilidad. Kay kung ano man na naton ginbubuha sa gawa sa church, daradara naton ang kangaranan ng church. Ang daradara nato ni Jesus. Amen? Sanglit bugto, it is our responsibility to live a Christ-like life and not a worldly one. Dapat careful kita kung ano ang mga ginaalaw naton nga makasulod aton mga kasing-kasing. Careful dapat kita kung ano ang aton mga ginpipinamatian. Kung ano ang aton mga ginkikitan, kan kung ano ang aton mga ginyayakan. Siring pahaos nga preaching ni Pastor Stephen Prado. It matters what you allow in your heart because what comes in will always come out. Amen ba? Kung ano't imo ginfifinid ha imo kasing-kasing, surely pagabutit panahon magawas ito iya. Bugto kon puro word of God ang imo gin pipinamatian. Pero may conversation about kan Lord ha imo mga kasel group. Nga nan imo ginaalaw nga magduel ha imo kasing-kasing pulong han Ginoo. Sigurado ako mga bugto, tanan nga magawa sa imo baba, puro kaupayan. Kay ano man, because the source that you have is also good. Good ba naton Ginoo? Amen. Han last preaching ni Ma'am Jai, kung naalala niyo about an ant, di ba may ant nga grabe ka kadasig, grabe ka responsable itong akuan, tubak. Kaya ano, yung kukumbidahiyahan, anong tawag adto nga iya kausang adto? Tipaklong? Tipaklong ano? Ang tipaklong ging kukumbidahiya. Pakadilaan ay, pag party-party ko no kita. Kay diri pa man ito na oran. Na ano man ni ant? The ant knows that his priority is to store food. Kay ano? Kay in times of disasters or mga bagyo, may danirapan nga unon. Pero hitipaklong, ano man na niya priority? Party. Enjoy life to the fullest. Kaya di pa naoran. Bugto diri all the time. Maaram kita kung buhay pa kita. Or kung may adlaw pa kita nga makikita. Malay mo, pag mata nimo, natunok an imo mata. O, di ka na makita. Di ba? Only God knows the extent of our lives. Ginuulat maaram kung tubtob kita sa ano. So instead of complaining and wasting our time, ang mga butang na diri importante, why not focus on the source of everything? Focus kita bugto kan Jesus. Focus kita kung ano't eternal, diri ang temporal. Bangin may da kasi aton nababaraka.
Paano pag mag-commit ako? Bangin mapag-iwanan ako na akong mga kabatsyan high school or college. Kasi hira, may dana mga cars, may mga balay na. Bugto, kita daw ni mo sapit. Kita daw ito ngayon mo atingan kuya. Simple lang ito, pero successful ito. Amen? Simple lang ito, pero may balay ito. May sarakyan ito. May motor ito. Amo ito basta nangangalagad ka, Ginoo. Amen? Dire lang niyo nakikita kay tungod niyan, aton mga bugto, sobra la kahambol. Simple lang ito yung manulot, mamorma. Pero, grabe ito yung nga blessing. Amen, mga bugto? So, to conclude, kita, as followers of Jesus Christ, kailangan maaram gihapon kita kung ano naton mga priority akin na buhi. Bugto, knowing your priority uncovers your true purpose. Kung maaram ka kung ano ang mas importante hay mo kinabuhi, mahibabaroan nimo kung ano ba talaga ani mo purpose din niya kalibutan. Maaram ba kita kung ano naton purpose din niya kalibutan? Amen. Ano man? To reach out for the lost. To share the gospel of salvation. Hangatanan. Bugto tanan kita, overcomers of priority crisis. Kay maaram kita kung ano naton mga priority. And we know that God is enough. And He is able to do the impossible things possible. Di rin magkukulang ang naton Ginoo. Hiyala, sapat na. Amen? May I request everyone to please stand? Bugto, this night, I want you all to assess yourself. Pwede kita tumamod, pumiyong, ngan, i-check nato na naton mga kasing-kasing. Are we still on the right track? Naton priorities? Are we still living the life that God wants us to live? Mga bugto, kundiri pa, yan na nagabi, try to establish your priorities. Establish what is important sa aton mga kinabuhi. Allow God to take control of everything. And once makag-establish na kita tonight, mga bugto, ayaw naton kay nga limti. Part gihapon nga maging committed kita. Let's commit to it. If we want to follow God, to share His Word, let's commit to it, mga bugto. Let's start with our families. Let's reach them out, mga bugto. Aton mga sangkay, colleagues, let us become responsible. Be the light of your office. Be the light ha iyo eskwelahan. Remember, diri kita nanginginabuhi din niya kalibutan. We are living to glorify God and to praise Him.
fresh revelations to each and every one, O God. Thank you for your word. And we pray, O God, na selyuhan mo, Lord, ang tanan nga imo, Lord God, pulong na ginatagaan mo nila. Seal it, O God. Holy Spirit, be with us always, O God. Don't allow the enemy to snatch away those revelations for tonight, Lord God. We pray, O God, na ma-establish naman, O God, kung ano it priority, kung ano mas importante while we are living, O God, in this world. Help us, Lord, be sustained, be fully committed on your word, on our service, O God. Bless us the courage that we need for the upcoming trials, O God. Help us become responsible, O God, to our commitment in you, Lord. And Lord, tamang pangulian na, we pray that you will never allow any harm hamon mga kinabuhi, Lord. Send thousands of your angels to protect us, Lord God. And Lord, we will live for you alone. We will glorify you and we will honor you all the days of our lives. Amen. Bugdo, let us close this service with a prayer and with a grateful heart for the very word that we have received this night. Lord, as it is written in your word, seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. So don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today, trouble is enough for today. Lord, we pray and we thank you for the very word that you have received right now. Lord, salamat that you have reminded us, Lord God, as this year starts, Lord God, and as this January ends, Lord God, we will look forward of the things, Lord God, nga imo ginandam para haamon. Jesus Christ, we pray, Lord God, in all the days of our life that we may priority our secret place, Lord God. It is the place that we meet, Lord God. It is the place that we pour out our love towards you, Lord. And just like Mary, Lord God, may you find us faithful, Lord God. May you find us always at your feet. Lord, we pray, Lord God, that no matter what circumstance, Lord God, struggles, Lord God, seasons, Lord God, nga umabot amon life, we will still hold tightly on that promise, on that victory that comes from you. Lord, we thank you for this night. Lord, you are so very good. Ang tanan nga imo ginhimo haamon. Lord, we pray for this church, Lord God, as the renovation starts, Lord God. We thank you, Lord God, for the provision, Lord God, and even the people that you are going to use, Lord God. Salamat that you are provided. It is always provided, Lord God, because we have you. Lord, we bless you. May you bless this church and the people, Lord God, the students, Lord God, the cell leaders, the ministry leaders, and even our pastor, Lord God, and his wife, Lord. Salamat for the provision. Salamat, Lord God, and vision nga imo ginhatag, Lord God, to extend your kingdom towards the people, Lord, nga lost riyan. Lord, we are so very grateful and we are so very blessed, Lord God, yan ang gabi. Salamat na nimo presensya, Lord, and thank you, Lord God, for the protection, Lord God, nga imo ginhatag amon as we go on our separate ways, Lord God. And word nga amon na receive yan will not just remain an information, but it will grow just like a seed, Lord God, amon mga kasing-kasing. Lord, we praise you and we glorify you, Lord God. We thank you for this night. We continue to adore you, Lord God, in our quiet time, Lord God. Lord, we praise you and we glorify you. In this name we pray. Amen.
naton weekly announcement po is aton SFCA FB page and YouTube page. You can like and subscribe. And also, the XA kay Alpha SSU. Nag-start na po daw kuno anira. Friday, it's last Friday. So, midweek service, 7 p.m. every Wednesday. Then Friday, it's every Friday. And syempre, Bible study with Pastor every Saturday afternoon, 5:30. And Sunday celebration every Sunday. And children ministry every Sunday, 2 p.m. So, further announcement po, chika. Hinay po, and God bless.